sang, thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, siangtho hong leng. Puan tawh kizem a, monu kizemna suang manpha, tua bang tekin Topa'n hong zem ta. Ka Pasian hoihna dong dang e. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Halleluiah, nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, siangtho hong leng. Topa hoihna ken ka muh takteh, ka ma gen zaw ding zong hi lo. Lai-a at zaw ding zong hi lo. Lungsim le kha tawh phat ding hi. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, ka siangtho hong leng. Sipipa puan hoih tawh kizem a. Sipipa puan hoih tawh kizem a, monu kizemna suang manpha, tua bang tekin Topa'n hong zem ta. Ka Pasian hoihna lamdang e. Ka Pasian hoihna lamdang e. Halleluiah. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Halleluiah, nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, siangtho hong leng. Topa hoihna ken ka muh takteh, ka ma gen zaw ding. Topa hoihna ken ka muh takteh, ka ma gen zaw ding zong hi lo. Lai-a at zaw ding zong hi lo a. Lungsim le kha tawh phat ding hi. Lungsim le kha tawh phat ding hi. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, siangtho hong leng. Khat vei lai, Topa hoihna ken ka muh takteh. Topa hoihna ken ka muh takteh, ka ma gen zaw ding zong hi lo. Lai-a at zaw ding zong hi lo a. Lungsim le kha tawh phat ding hi. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang sa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hey, pian lo thei lo, hey, siangtho hong leng. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah phat loh theih loh, piak loh theih loh i Topa Pasian hi. Ama hoihnate phat to lai ding hi hang. Na ziat lam khut tawh nisim nuntakna ah i vaksuk i vaktohnate ah, i sep i bawlnate i biak Pasian in a ziat lam khut tawh hong makaih den a, eite in ah i thuak zawh loh ding, i kantan zawh loh ding haksatna tampite na lawng hong kantanpih zel tua biak Pasian hoihnate lungngai kik in ah biak Pasian tawh kizopnate nei ding hi hang. pan tu ciang lo, nisim i nuntakna biak Pasian in hawlsakna nong pia. Eite hong lunghimawh sak het lo in ah, hong lungkhamsak het lo in ah, kalsuan zia dingte hong makaih Topa hi. Topa kimakaihsak. Ka lungsim tawh ngai, lungsim tawh ngai, ngaihsak thei tua Topa bek hi. Sil lo in nong pia. Mai nong gelsak hi. Pasian om lo hoihna bek hi. Eite mailam gelsak Topa hi. Tua Topa sia gelsak ngei lo a, eite hoih bek gelsak hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, kun ka khat a, haksatna kuangpi gal khat dong a, na ciang khut in kei malam nong lak manin a bei thei lo. A thak itna tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong a ci. A thak itna, a thak itna tawh kei nong it a, thei lo, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Hunte am ni, mong nei lo itna le hehpihna tawh kidim van a mang kong biak uh vanglian Pa Pasian. Pa aw, sun tawntung sepna bawlna hawhna ciahna ciat panin nong gualzawhpih a, tuni takin ei thei sunsun nangma mainuai ah nangma biakinn sung kikaikhawm in, nangma min phatna late sakhawm in, nangma hoihnate kikumkhawm ding hi ung. Hih hun sung om pialmial kim adin phattuamna ahih theih nadingin ah na Kha Siangtho in kote hong ompih suk ta in. Hih hun sung khempeuh ko guak kimuang loin Topa Jesu min suangin Kha Siangtho hun hangin kong kiap uh hi san Topa Pasian aw. Amen. Hello. Halleluiah. Tuni tak pai mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Thu dangdang i pai ma-in ah tuni tak a hong kikhawm, ka kikhop cih liat ci teng lian hehpihna tawh hong ding pak sin vua le guai. Mu nuam seisai ve ung aw. A lui vive maw le. Ei, lungdam ei. Topan thupha hong pia ta hen aw. Nakpi takin ah lungdam hang, tuni a zan gukna ciang bang hong tonpih Topan minthanna ngah ta hen. Eite i thahatna hang le eite i geelna hang hileh tangtung het lo ding hi. Ahi zongin ah Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, i hunte a nitak gukna ciang, a tawpna ciang bang gualzawhpih ahih manin ah Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Den ciang siata lam lasa dingin na kiging hen la. In lungdam huai mahmah mate, nitak sim a pai tawh, a pai zeuhzeuh tawh om ngeingai ahih manin ah, thangah huai sa ing. Tua ciangin ah i biakinn zong a lui tawh kibang lo in ah a kongkhak pen a mai-ah om sese in ah hih pen kei bang thupi sa mahmah ing. Kilut hak nuam lo cia khun kiman tuam e maw. Tuni bang ko bang an zong ne man lo ang pai hi mai ung. Kinunung zel ding ahih cianga inn tuante gei ah pai, inn tun ciang an ne kik ding ci. An bel en giaugiau ang kipai hi na. Zalam ciang hih tengah om a hun i man kei lai leh biakinn thak i laih ciang pulpit nung pana lut dia kibawl ding hi cih zong zasak nuam lai ngei. A telsiam in Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah a dang i gen kik ma-in ah Sia Talam tung pan ama la deih penpen khat maw, ang sak nadingin ah a sam hi pah ni. Music te i senpi na guai, i at sa pen. Tua le a senpi kha sa phot ni maw? Lungdam ei guai. La lem dektak zel a lem lo deuh zel ci dan hi na. Sa ni. Inn lam a ciah kik dingin tu-in aw hong cici nawn kei. Na paipaina na sihsihna ah ka si ding hi, Ruth-te mota. Abraham a kong lahna gamlam ah paikhia meng hi. Na suan na khakte vana aksi zahin tam ding hi. Kei hong muang lel in. Kong muang zo hi Topa na thu, ka thanemna kong gen ma-in kei nong tel khin hi. Lot zi bangin ka nung hei a, tapa taimangpa bangin nang kong ledo kha zel hi. Topa hong huh in, kei hong taisan ken maw. Sodom le Gomorrah khua mite in Topa phawk nawn lo. Zankim laitak Lot-te innkuan vantungmi in kaikhia, nunglam en kei un. Sehnel gam sung rosa pak bang tapidawte, gamlak uh nawk pak bang Topa in hong zem ding hi, zingsang khat ciang. Kong muang zo hi Topa na thu, ka thanemnate kong gen ma-in kei nong tel khin hi. Lot zi bangin ka nung hei a, tapa taimangpa bangin nang kong ledo kong gen ma-in kei nong tel khin hi. Lawsi bangin ka nung hei a, tapa taimangpa bangin nang kong ledo kha zel hi. Kong muang zo hi Topa na thu, ka thanemnate kong gen ma-in kei nong tel khin hi. Lawsi bangin ka nung hei a, tapa taimangpa bangin nang kong ledo kha zel hi. Kong muang zo hi Topa na thu, ka thanemnate kong gen ma-in kei nong tel khin hi. Lawsi bangin ka nung hei a, tapa taimangpa bangin nang kong ledo kha zel hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Siam i sa hia guai? Siam mahmah mate. A thei zong om ding, a thei lo zong om ding. Amah pen hia titi lian note pawl tawh mate, la sa ziahziah hi na. Mehthuk pum thum la sa pen amah ahi ve. Mehthuk pum thum la sa le tun aman pum nga nei ta ahi ve. Tun a mehthuk pum nga le a lawmnu a inn vua om maw? Telsiamna guai. Ta nga nei cihna hi. Mate, nakpitakin a lungdam hang ei, Topan mailamah hong zatsak semsem henla, USA, Australia, Singapore, Korea, Japan a pai ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hang ei. In, a tamzaw in pen ka sam bang sau thiamthuam pianin chairman dinga zong ngum khol lo zong om thei. In, hang sam pen a kimawk hawi hi lo inah, mi gen ka zak ngei khat, sam saute a lungduai cinah, kei zong ka lung a duai khak leh cia a hawi hingin ka hawi ma sang tomzaw hiam bel ka innkuanten thei in cin. Tua dan ciang gen ni, a ban zinglam ciang zom ni. Nakpi takinah lungdam hang ei, i siate zong gim mahmah ding mate, zan nga zan guk bang hita. Ei zan khat zong i kikhop zong mate, tawl kisa ci ni. In, tuni zong sun thapai vak gim mahmah ding. In, kei bang nawh cih taka nawh inah, Sia Na Mung bangin bel, gen cing pai bel baih kei mataw ci kei inah. Baih lo mah hi mate. In, lungdam mahmah hang, Sia Na Mung nang zong la khat na na kiging inla. Hehpihna tawh Sia Ta Lam kah to pak inla, Sia Na Mung la kigin kal maw. Inah, nitak khat khit khat zong mi kibang lo i ciang mate. In, a ta lam cih kua hi de, a bang ha ta kici se hiam cih khat mate. Tua khat kimeisana khat nei nei. Guai, tuni tak pen hun tawm nai cia hun hawm thawh vet lo di e maw. Zing ciang tuni tak i lak kik nop hang kila thei lo di e cianga, zingsang nai 3 dong i kikhop le zong poi lo. Thupha tam ngah zaw ding mate. Vantunga tawntunga ki om di sam ven. Hehpihna tawh na minpi nong gen thei dia? Kei ka minpi pen Go Khan Lam hi. Kei bang ka khat vei theihna hi pai na minpi. Zi nei khin mate? Hai, nei mai ngei sia. Ta bangzah? Ta guk nei ngei tua tak. Oh, pum guk hi ta maw, mehthuk. A piang limlim sagih hi na maw. Guk dam. Oh. Ka pai a ta nei nai lo hi veu cin. Kei pai kal guk nei nai le bel sen sang mahmah ei. Nong ciah kik vat khak in daih cia. Khale, tua le na khua, na pianna khua nong gen thei dia? Ka pa Thalmual hi na, ka nu Anlang hi na, kei pianna bel Tedim Zato pi a suak. Aw. Lungdam mahmah ei. Tua le tu laitak, bang sep pawlpi khawng a bang sem a mate, bang panmun lian nei cih khat. Pawlpi ah nung kumin bel deacon na sem ing inah, tu kum ciang Sabbath School sponsor maw. Aw. Lungdam ei, Topan mailamah mate, sepna bawlnate ahi zong inah, pawlpi a dinga na mapannate ahi zong inah, Topan, mazanna daupaina thupha hong pia ngiat ta hen o. Amen. Lungdam ei leh. Pai thei ta maw? He. Tuna, Sia Na Mung khut bena tawh muak ziahziah ni ei guai. Hello, hello. Tuni tak a kong lasak ding pen Nuntak Tawntungna a cih hi na, Kimlai khua Pastor Mun Ling tawh kithuaina effort bawlna paninah Pasian hong piak la hinah, la aw pen ahih leh Kawl la pan ka lak hinah, la mal pen keima bawl hi maw. A nisim in ama hoihna cih khui sungah ka khuapih Sia Mungpi hong saksak hinah, tuni takinah nuntak tawntungna cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing ei. Pasian Tapa Jesu kici, lei mi mawhna gum ding, a niam pen bawngkuang sung hong suak, nang le kei a dingin. Bawlsiat a thuakna ngaihsun in, nang le kei thuak tang ding. A puansilhte suahkhiatsak in, singkhuam tung thahna thuak hi. Minthanna le vangliatna tawh han sung pan Jesu tho zo, lei mi bup a um mi ta dingin nuntak tawntungna lam hong honsak zo hi. Mawh nei lo pi mawh nei bangin sihna hong thuak lai-in, vasate zong ham ngam loin, singteh zong tang lo hi. Leitungah khimkhua hong zing a, nin zong en ngam loin, mulkim huai, lainat huai takin a nunna hong bei ta hi. Minthanna le vangliatna tawh han sung pan Jesu tho zo, dam lo mi pen damna a ngah nang, nuntak tawntungna lam hong honsak zo hi. Lunggim mite nopna a ngah nang, nuntak tawntungna lam hong honsak zo hi. Pa aw, Pa aw, ci-in a kiko hang, kam khat bek zong dawng lo, lukun Amen. Sia Misa hi a guai. Sia Na Mung zong la na siam mahmah. Kei pai ma khong la sa ngei lo hi ka ci ven. Siam mahmah ei. Topan mailamah ama min a phat zo semsem din thupha hong piaksak ta hen. Tutung i siate pen khangnote a din thang a huai mahmah mate. Ta li le nga a nei khin vive ang leng phei uh hi na. Amau la khong sa ziahziah lai. Ei lam a kai ding zong kingah mengmeng lo. Hi zong ei a din pianthakna khat le telsiam huai khat ci ni, kithapiakna khat ci ni mate. In lungdam hang ei. Topan mailamah a phat zo semsem din thupha hong pia hen la. Sia Na Mung hehpihna tawh nong kahto pak dia. Hello, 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 hello. Hehpihna tawh na minpi nong gen thei dia Sia Mung? Ka minpi pen Nang Za Mung hi. Na pianna khua? Ka khua pen Phunum hi na, ka pianna pen Tidim Zatopi. Aw. Tua le, tulaitak bang, pawlpi lam hi ta leh mate, nang i sep nong gen thei dia? Tulaitak in ah, MUC Zoom ah lai-at in ah ka om laitak hi. Lungdam ei, Topan na sepna khempeuh ah, maban kalsuanna khempeuh ah thupha hong pia lai ta hen. Amen. Ta bangzah nei tulaitak? Ta thum nei ngei. Aw, Topan na tate tawh, ama maipha zong khawm din thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei leh. I tel hi a guai, i tel hang maw taw. Kha le tuna, la dong khat sam lai ding maw. In, a tawp ni a i cia am mahmah ding cia kisap le zong, ya, sia tengin zong la sa mai thei maw. In, singa tung pan la khat ngai leuleu ni ei guai. Hello, hello. Lepna om lo ahih ciang, sanpiakna le Jesu min tawh mawhmaina ngen masa ing. Amau gel bek dingsak le aw khawng ling kha le cia dinpih hi ngei guai. Ciangpak bang a vul ding ken hih leitungah bangmah nei keng. Pilna siamna hauhna hatna zong nei keng. Hih zong tua nate tawh lei zo lo ding mun nuam khat nei ing. Jesu hong gupna thupha ken ka sang ta. Mawhna khialhna ka zuihna ka khe tawh Topa nungzui ning. Mawhna khialhna ka bawlna ka khut tawh amah na sem ning. Khaini tuibuk za ka muangna ka kam Topa phatna nei ning. A thu in gen ning, a la in gensa ning. Sim leitung a kisak theipi ding ken bangmah ka nei lo a, kicinna khat zong ka nei lo hangin ah, thu in gen ni, a la in gensak ni. Mawhna khialhna ka zuihna, ka khe tawh Topa nungzui ni. Mawhna khialhna ka phawkna, ka khut tawh amah na sem ni. Khaini tuibuk za ka muakna, ka kam Topa phatna nei ni. A thu in gen ni, a la in gensak ni. A thu in gen ni, a la in gensak ni. Topa'n mi thahatna ngah ta hen. Ding suak ceca mai ning in ah. Tuna siapa sam nuam ta ahih manin ah, mipite zong mate, i mut lam tawh tha pe lo in ah, i bilte dawh sitset a mate, tuni tak bek hun nei lai ahih manin ah, hanciam taka i ngaih ding cih kihanthawn nuam hang. Siapa in zong tuni tak bekbek mah nitak nei lai ciangin ah, a tawm pen nai 1 ciang peuhmah nong gen kei leh kilungkim lo ding hi cih pen, deacon lam pan ci ding mah, pawlnget nang nei hi ung ei. Hehpihna tawh ding to le sia. Khutbetna tawh muak ziazia ni ei guai. Hello, hello, hello. Kam nih kam thum tak dot nop khat nei ing in ah, tua kot dong phot ning in ah, tua khit ciang siapa hun pia suak ni maw. Siapa pen. Hello, hello, hello. A thei zong tam ci ni, a thei lo zong om thei. In kei theihna ciangciang bang hi leh bel khamtung lam khempeuh bang a thei lo om in um khol keng ei pawl sungah maw. In thugen khawng zong ci leng a khauh pai mahmah, a nasia mahmah khat hi. Ko khua khawngah zong crusade bawl lai khawngin zong a zadah pawlkhat in suang khawng tawh crusade bawlna khawng deng in ah, saili khawng tawh kikap in ah, ko khawng bang pen bel a security ah kilengkhia ziahziah hi in ah, i cihnopna siapa pen, ama nasep pen, thugen hi in ah, Lai Siangtho thu zong a tel mahmah khat hi. Pasian in zong zang mahmah in ah, kei bang, thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah, kam khat kam nih tak hong dong leng sia, kingai in te mate. Ai. Sia na minpi hehpihna tawh gen ve. Ka minpi Suan Tuan Pau maw. Suan tawh pan ding, Tuan Suan Pau hong kici mawk in man lo maw. Tuan Suan Pau hi lo. Suan Tuan Pau hi. Ken Pau lek bek a theihna, ama Paute hi leklek ai cia, tua hanga Pau lek a kici hiam cihna, tun a minpi thei ta maw. Suan dingin a tuan phei dingin a, tua tawh ciamteh leng kimangngilh lo ding ka cihna hi. Tua le sia, hih nang in mate, hih na Pasian thu tangkona, effort na bawl khawng cih ciang, hih dan a khua tuamtuam ah zong mate, tua dan na effort bawl pen mun bangzah vei bang ai diam a tih ciah lian ai kei zongin ah. Effort limlim a mun za kim ah bawl ni ngei maw? Mun za kim hiam tangin ci, tawm penpen. Tua le, tua sungah mate hih khamangthang ahi zongin ah bang ci ciang ah. Khamangthang pen nam tampi om in cin. Tuiphum ci dan ciang maw? Bohdah, Laipian, Lawki, Siampu cih ciang dong maw? Pasian hehpihna tawh tui na na phum in ah, tui ka phum vekpi limlim a tawm penpen tul, mihing maw, tul sang tawm zaw lo dingin lamen ing. Kum khat in ah a tam ciangin ah 350 pan 500 kikal bang kei effort bawlna lian pan maw, pawi a a kikholsa tui kiphum hi loin, en effort va bawl in tua pan ah hong kikhel pen 350 pan 500 kikal bang kum khat a ka phum hun om thei. Tua hi teh mun khat khat ah zong tawm zel mawk ahih manin ah tul peuhmah pha ding ahi ve. Ka tui phum Khut bengna tawh muak ziazia ni ei guai. Amen. En kei bang tul cih that ah khat na leng zong tui sunga sawn ken hai lo hi na. In Topan zang in ah lungdam hang ei, mailam ah zong Topan zang semsem hen la, tu laitaka na nasepna panmun tua hong gen lai lecin lunggulh lai ngei. Tu lian laitak Thalmual ah church pastor hi ngei. Lungdam ei sia, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Amen. Inah, tua kipan inah mate, nang i hun ci ni inah, na deih tantan hun hong zang inla. Kei bang tu zingah lol cita lol hinah den ciang ciah leng, zing ciangah nek le dawn ding tengah huan ding hi lai inah. Ken pen 12 nai 1 ciang bang khan ngap kaih ciang, a dang teng khan ngap lel inteh. Lungdam ei, Topan, Siapa le Kha Siangtho, i muaknan i khutte beng ziahziah ni ei guai. Amen. Koi kilen pak lai ni. Tuni vakna khempeuh hong sponsor hi mawk inah, na etsak dih vo. Tuni hong sponsor pa, i lungdam kohna khutbetna tawh muakpih dih vo le, CK Mang le a lawmnu hong ding sin aw le, theihsa i ta le kimeihset pak sai ni maw, nuam lek, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei. A nupa unah kei tuiphum pawl mah uh hi ei amau zong maw. Ke lianpi phoih mah pawlkhat na om ei hi tengah zong. Ke lianpi pen a dang zong thei keng, a man zaih dan sitai ngiat sa veng aw. Na en leucin. No na en kha lo na hi ve ua, ken na tel mahmah hi veng. A man zaih ciang na en leucin ken amah bang zaih nuam phial zaw ka hi ve. Hih tengah pen i khangno a diakdiak tangvalte pen Korea-te bang kei ve ua. Om zengzang geu kei un. Nungakte gen lo kei zong ka zin khong zo ve na tangvalte aw. Halleluiah. Malaysia ZAC tangvalte pen Sia Pau le ka zin khong hi tang ia lai ve. Numeite bel buai lo ding hi ta nei ve ua maw. I tangvalte pen nasia thei mahmah mawk uh ve. Topa in nungakte ta le tangvalte ta le thupha hong pia henla, pawl dangah nungakten i tangvalte khahsuah loin, nungakte zong tangvalten pawl dangah khahsuah lo a, i pawlpi sungah hoihtakinah a kilenkip zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Bek tham lo tuni tak pen hiah Sia Bawbawite zong hong kikhawm thak lakah, tua le pawlkhat hong mu ingin tuate tung zo lungdam hong ko ing ei. Zing ciang bel dam le kita lo thei ding maw? Tua hi teh tung baih leng hoih ding ci ni ei. Nung Sabbath nangawn pen Zomi Club cih mah a tuamtuam a om kawmkalah bawhlung ka cihna hi ei. Tua dan kawmkalah mi tampi mah kikhawm ih ciang, zing ciang pen tampi kipha ding, tua ih ciang kikhop lap sawm ding ci ni ei. Tua hong hanthawn masa nuam ing inah, bek tham lo inah ei thutangko pen mi in zaknop a na sa kei zong inah, Lai Siangtho a len, Lai Siangtho a pomte adinginah thuman hi cia en gen ngam hi ve. Tua cianginah mi crusade bawl dangte tawh kibang lo a pen i gen bangbang a pil pen paninah a kuakua ci om loinah dotna en online pan zong hong ngam hi ve maw? Crusade bawlte inah ka tentan piak man na sak kei uh le hong dong un a ci pen tam lo ahi ve. A hiang ei a pen dotna hoihtakinah kihong. Tua ahih maninah i thugen pen im lo, sel bawl lo, melh bawl khiankhuan loin thuman pen hih bang hi ci-inah a genkhia ngiat hi hang. Topan telsiam nang pia ta hen. Deninah ua tengah i computer control-te kiangah thulu kong nget pen khial kha i ngei guai, Tothum Pasian hong koihsak pak vo maw, tuni tak tua gen mai phot dih ni. Tothum Pasian gen ni, bang hang hiam cih leh mun khatkhat ah kibuai lua, kibuai lua inah pawlkhat inah a Jesu min bek a ci tawh, tuiphum ciang Jesu min zat ding hi a ci tawh kibuai thei ahih cianginah effort subject lah a veka zo man lo ding. Nung Sabbath bang thum i gen ahi ve. Sabbath school ah khat gen, sun hun pia khat gen, AY khat gen in ni khat bekbek thum sut maw. Tua hinah tuni tak pen Tothum Pasian cih tua gen sawm hanginah, deninah CK Mang inah hong dong vet ahih ciangin thugen ma inah teci panna khat le khamangthang a veihuai zia tawmcik tha kipiak kawmna na teci hong pang vat leng. Lawki ka cih pen ka tuiphum masakte uh lakah khat pen ngen nungah a dang khempeuh Khristian hinah inn khatte pen lawki bek hi loin bum le aitawi in zawl ai pia thei, mi bum thei, bum leh thei, na mangam le kidong thei cih dan ahih maninah siampu kici maw, nidang pau inah a min pen Pumsuan Pau hi-in, ngen nung khua ah dawi siampu deih kei ta le uh amah khawnvat zo lo ahih cianga bei thei lo. Hih pan zong mi khempeuh zak dingin zuau hi lo hi teh, hong gen lel ning in, nidang in ah ka zak ngei maw, ka zak sawn hi in. Sia Do Khup Khulsei bawl lai bangin ah dawi in ka gawl hong mek zah in ah haksa hi na ci ngei ei ve ngen nungah. Ahi hang Pasian huhna tawh tua pa pen ei effort ah hong kikhel in ah tui kiphum in ah a sihte zong Seven Day mah kivui ngiat hi. Tua manin ngen nungah tun zong dam lai in cin tuiphumte upapipa Mang Sen kici pan ah inn ah kei omna mission inn ah a hawh ngiat in ah bang gen hiam cih leh ngen nung khua ah Sia Thang Za Kam in Lawki pan, Laipian panin ah Khristian hong phutin ngen nung khua ta dingin mi thupi khat hi. Bek tham loin ah tu-in ah Lawki siampu zawl aitawi, aitawi khat pen no Seven Day panin ah hong beisakin tu-in ah ngen nung pen Khristian khua Seven Day te hangin hong suak ahih manin ah Seven Day te tungah zong lungdam mahmah ung ci-in ah a khuabup in zong a thupi a sak khat hi. Tua pa in ah lungdam hong ko ngiat ahi ve. Tua hi-in ah a khuabup ah Khristian ahih nadinga Pasian in ei hong zangin ah siampu ngiat mate. Nungak le tangval bang a kingai thei lote kingaisak thei cih dan khawng a sem ahi ve. Na mangam le kidong cih dan a tuamtuam a sem hi-in ah hong kituiphum ding ciangin a aivan khempeuh kihal tum in ah tom gen leng tui kiphum ci ni. Tua danin ah Topa na a sepna pawlkhat om in ah Lawki sitset Seven Day hong suak, a sihte zong Seven Day mah a kivui cih dan mate. Tua dan zong Topa in hong pia hi. Tuate teci pansa mah bangin ah ordination a ngah khin Reverend ahi sitset full time a sem tui hong kiphum in ah tu dong mah Seven Day a kip zong om hi. Tua bek tham loin ah Bohdah sung panin ah ei pawl ah hong ki-apa tui hong kiphum zong Kawlte sung pan zong om hi. Tua khit ciang a tuamtuam om ci lel ni, tuate pen a lamdang zaw deuh. Tua lo bel tampi tak ci ni, a dangdang pan zong om in ah hih kha matna i cih pen a lamdan zia pen a mihing i sep ahih loh zia tel mahmah hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho mah in hong luah kei leh piang thei lo hi. Doctor Mungpi pa Pastor Dalpu in ah bang gen ngei hiam cih leh, thuman ahih teh a min tong gen mai ning in, tua hi kei leh kitel lo deih teh maw, Sia Mung No, tua USA a om Sia Mung No pen, Sia Pau Khan i nau Sia Mung No te pawl in ah M.Com, ei theih ding MA ci mai ni maw, M.Com tawh hong ciahcih lai uh a, Saizang khawng le a tuamtuam ah effort bawl uh hi leh kilawm ahi ve. Tua le a ciah uh cianga pastor hon khat tawh ciah khawm un ah, tua tengah bang genpih uh hiam cih leh, ko pen deihtaka zong ki-ap in, Lai Siangtho zong sim in, MA hi sam hi cianga mi in hong thupi muh ding ka sak uh leh, na hi kei in ah, Kha Siangtho kisam na hi mawk ei, ci-in ah teci pang ngiat hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tua kipan i theihsa hi ta leh, kha veina le kha zonna ah hauhna i suan hang kha kiman lo, pilna i suan hang kha kiman lo, siamna i suan hang kha kiman lo a, kha a man ding pen Kha Siangtho mah ahih manin, ki-ap a, khukdin suk a, Topa mai-ah ki-ap a, ki-ap takpi a, lungsim sung khia a, Pasian i zon leh tua in kha man zo bek hi. Halleluiah. Ei thugen siamna, ei pilna, eite i hih theihna tawh kha mangthang kiman lo hi. Halleluiah. Pasian mai zongin ah Pasian mah kha mangthang man dingin i cial leh Pasian bek man mi convert zo hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua pen a man hi. Topa Jesu in tua manin ah kha mangthang mat nadingin vantung ah a Pasian hihna tawh hong pai lenlan loin a niam pen ah hong kipiakhia a, a niam pen dinmun mah panin ah na hong sep ciangin leitung khempeuh ah ama nasepna in kizel in ah tu dong mah a muibun pen hong suak hi. Tua Jesu zia pen eite zat ding hi a, mawtaw khawng tawh i pai khaukhau mana kha mangthang kiman ding hi lo. Budget tampipi i zat mana kha mangthang kiman ding zong hi lo. Kha mangthang man ding pen Kha Siangtho mah hi cih pen tel sitset phot ding. Tuate leitungah kha mangthang mah a manpha pen hi cih zong um ding. Kha mangthang manphatna i tel theih nadingin ah Joseph tawh gen leng. Joseph in a thuakna tawh en lehang nakpi taka thuak mahmah napi in, khamangthang vei ahih manin ah Egypt a amah a langpang, a ute bel gen nai kei ni, amah a langpang, a den mahmah a, a taw a sui a cil a phihte pen Egypt wanji choh a ngah ciang a za phiuh hi cih om lo hi. A taktakin ah kongcingte khawng, thongcing tuamtuamte le a simmawhte khawng tel mahmah lai ding hi, mangngilh nai dek lo ding hi. Khat beek tungah a tua cih loh manin ama sungah Kha Siangtho om hi, ci-in ah Piancil a lian 41, a neu 48na maw, Paul panin ah teci fa lawhin na na pang thei pan hi. Bek tham loin a ute tungah a gen kammal i ngaihsut ciang, bangzah takin ah ka ute kei tungah hong tata leh Pasian amau it hi cih tel hi. A langkhat pan en leuleu leng, a ute in Joseph bangzah tak a muhdah hang Pasian in muhdah lo leuleu hi. Tua hi teh nang muhdahte Pasian in muhdah lo ahih cianga Pasian itna mit nei a, Pasian itna lungsim i neih leh tua pen Kha Siangtho in hong luah thei pan hi. Ei kha in hong luah theih nading lampi ahi ve tua i gen pen. Gentehna in ah Joseph u 10 teng in Joseph pen zuak ding le manthansak ding gel, bangzah taka mudah ta le uh, Pasian in Joseph na mudah lo ahih cianga Joseph tungah lawhcinna le daupaina tung hi. Tua mah bangin ah tuni in ah i gennopna ah Jonah banga, Joseph banga, ahih kei leh Joseph ute banga enkak lehang, a muhdah penpente uh, Jonah bang hi leh zong a muhdah penpente zong Pasian in na na it ahih manin ah khamangthang zonna pen muhdah ding om lo cihna hi. Halleluiah. Mi muhdah kawmkawm a khamangthang kiman lo ding hi ngiat ei tua pen. Deih taka i lungsim kitamzana i ki-ap ciang kha mat pen a haksat dan maw? Zukhamte bang ngah hak phadeuh lai ve. En pen khat veivei tua zu ne leltak khawng ci mawkmawk, zu nete zong kha mah hi. Matthai a lian 16, a neu 26na ah Topa Jesu in deihtaka gen ahi ve. Leitunga mite na hauhna liatnate thupi sa lua ahih manin ah Topa Jesu in hici gen ahi ve. Leitung khempeuh, hauhna khempeuh, Marku a lian 8 a neu 36 ah zong om maw, a kibang hi. Leitung khempeuh, mi khat in leitung khempeuh a ngah zongin a nuntakna ahih kei leh a kha tanlawh leh bang tawh leikik thei ding hiam ci. Kha leikik zawh nading om lo. Tua ahih manin ah ZAC in i lampial loh nading, thuman panin ah i nungtolh loh nading, ahih kei leh thuman a tel nai lo khat thuman hong tel nading tampi tak huamin ah kum khat in khat vei effort i tangko pen Topa Jesu i ngim le mungtup tawh kituak hi. Mailam ah zong a zom zo ding Topa thupha hong pia hen. Topa Jesu i nasep maban sep nading le ama zon khamangthang zon nadinga a kizang pilna, siamna, sum le pai cihte bek mah man nei hi a, tua lo khempeuh bel ei a dinga i zat a bei hi lel hi. Topa Jesu ngiat in na khempeuh sang khamangthang manpha zaw ci. Tuna ka vak uh cianga na manpha sa mahmah, thupi sa mahmah ka hi ve. Leitung pilna tawh ka tuatte a inn lamzia, engineer-te ngaihsut zia ding ka tuat ciangin ah lamdang ka sak tampi om. Thupi zong sa ing. Ahi hangin kum zaval hing het lo ding, kum zaval nungta het lo ding vivete i nasepna hi kawikawi ahih manin ah thuman a tel nang le kei Malaysia mi kuangsawp, Malaysia mi nasem i hi hang thuman tel sinsen a i om pen Malaysia boss khempeuh sang a hampha zaw na hi. Halleluiah. Tua pen ka lungsim ah hong suak hi. Tua ahih manin leitungah na thuman let pen nang a dingin Pasian tawh na kizopna ahih manin hih tengah i nuntakna i zonna hang hi bek a, bangbang hi taleh Pasian man thei a thuman sungah i nuntakna i koihna hangin Malaysia a mihau tampite sangah manpha zaw i hi takpi hi. Bang hang? Topa Jesu haipau ngei lo ahi ve. Aman bang ci? Mi khat in leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna kha tanlawh leh bang tawh leikik ding? Matthai a lian 26 ah limtak gen. Marku a lian 8 a neu 36 ah limtak gen ahi ve. Tua pen bulphuh tinten in ah koikoi i pai zongin ah ei pen thuman pana lampial lo ding nambat khat a koih masa ding. Tua tungtawnin ah i mainawtin i sep i bawl ding khat peuhpeuh semto in, i hauh le zong Pasian tawh a haukhawm, i zawn le zong Pasian tawh, Pasian muh loh om lote a zawngkhawm, i gualzawh le zong Topa nang hong awi hi ei, deih a bat kei le zong Topa nang theihpih ci ei cia Pasian sungah a ki-ap zo ngiat dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah kha mangthang zonna pen leitungah thupi pen ah, tua lakah ei mahmah zong i nungtolh loh ding, tua pen a thupi pen hi ci-in ah, thu kong honna hong gen nuam ing. Tothum Pasian pen deihzah a bang kei zongin ah i telkhop ciang dingin ah kong gen nuam a, tua sungah kong thum nop masak phot ah, pawlkhat in ah hong sanzawh luat nai loh ding, pawlkhat zong hong paphial ding hi. Ahi zongin tua pen damtakin Lai Siangtho tawh na en phapha in ah, sanzawh mahmah lohna a om leh thudam in ah lai tawh ahi zongin ah kidong thei ding a, thakhatin dong nai lo in ah en cian phot ding ci ni. Pawlkhat in ah hih pen baih ngaihsut lua liang e. Nidang in ah i Seventh Adventist kiphuh cil in ah Jesu bek Pasian cih a um hi mawk ahih manin ah, tua background nei zong pawlkhat ei sungah zong om. Tua lian tawh pai ding leng a telnop dingin tu laitaka i sanggam pawlkhat tawh kibang ding. Tuni bel pawlpi min lo nuam lo in ah, Tothum Pasian le Tothum Pasian, Tothum Pasian hong ci ka hih ciangin thumgawm Pasian hi lo. Hi ziau maw? Thumgawm Pasian hi lo, Tothum Pasian kei hong gen ding pen. En i ut dandan a gen man lo ahi ve tua. Thumgawm Pasian thu ding hi lo in ah, Tothum Pasian thu ding hi. Pawlkhat in ah laigelh in doctor bang hi kei un ah, thumgawm Pasian ci mawk. Thumgawm Pasian ci lehang a man lohna ah, thum a kigawm phot lo a Pasian cing lo. Nih bek hi leh Pasian hi zo lo. Amau pen a mun tek ah Pasian ahi sitset ahih ciangin Tothum Pasian hi ziau in, thum gawm phot zong kul lo. I telsiamna, a thulu photphot pen tua. Tua ahih manin ah thumgawm Pasian hi lo, tuni a i gen ding pen Tothum Pasian cih zong tua hong gen nuam ing. Trinity zong cihsel kul kei, mipilte i a lawhnop dinga a phuahtawm uh hi lel in, lawmten tua i lim gen luat ciangin tua leh Lai Siangtho ah Trinity hong lak in ci-in, Lai Siangtho in lah Trinity lak thei tuan lo. Tua ciang kei gen ni pen Trinity zong ci tuan lo ding. Thum kigawm ciang Pasian zong hi tuan lo. Thum gawm kei ta leng ama mun ah Pasian ahi sa, Tothum Pasian. Gentehna in ah, Jesu pen Pasian a cin nadinga Kha Siangtho tawh a kigawm phot kul cih zong hi lo. Amah le amah Pasian zahzah ahi khin. Kha Siangtho ngah phot leh tuate Pasian cing zo pan cih dan hi lo. Tua zong thumgawm Pasian hi loin Tothum Pasian hi cih zong limtakin ah a thulu hong gen nuam ing ei. Johan masa a lian 5 a neu 7 le 8. Hih ZSV na na hoih in ah tua hong sim ning ei. Tua khit ciangin ah i outline a pai leng maw, na na en leu cin. Version dangte ah ei deihna om lo ciang, hih na en ziau leu cin, Tothum Pasian ka cihcih hong kician mahmah pah ding ahi ve. I thubulphuh ah maw, Zolai ah hong sim photphot dih ning ei. Johan masa a lian 5 a neu 7 le 8 hong sim ning. Bang hang hiam cih leh vantungah teci a pang thum om a, thum ci ve, thum om a, Pa tawh, Thu tawh le Kha Siangtho ahi hi. Pa tawh, Thu tawh le Kha Siangtho ahi hi. Hih thumte pen pumkhat ahi hi. Tua ciang sim mai ni, hih thumte pen pumkhat ahi hi. Thum om lo hi kici mawk ahi ve maw? Lai Siangtho sungah thum om hi ci. Hih pen Lai Siangtho thu ngiat hi mawk ei, tuni a i gen ding maw? Ciamnuih peuh gen thawthop ding hun hi lo. Tuate sermon cih limlim pen a taktakin ah ciamnuih gen nading hi lo. Sermon i cih pen Pasian thu pen a kitel nadinga gatang kaih a kai, Mangpau le hang systematic taka theology sut. Pasian thu pen hih pen Tothum Pasian bang leh, Tothum i cih pen tua, Pasian pen tua, Jesu pen tua, Kha Siangtho pen tua ci-a i gen ngiatngiat pen sermon kici ahi ve. Tua lote pen entertainment, ahih kei leh general knowledge khawng kici ding ahi ve. Tuate pen mi khempeuh in gen thei lele, zatlan pan zong kimu thei, laibu pan zong kisim thei, a tuamtuam pan. Laibute le zatlante a om lo, vantung pana hong kipia Lai Siangtho bekah a om pen in Pasian thu hilh thei bek le sermon i cih pen tua sung pan beka genkhiat ding na na hi hi. Tua ahih manin ah sermon taktak hi in, ei Zokam hi leh Lai Siangtho gatang kai ding i ve maw? Lai Siangtho gatang kai ding suak ve. Tua ahih manin ah hih tengah Kawl lai-ah dophi lian kawng kem bawng nai khami daw tapa, nau kapat daw tapa, tansin daw nge daw tapa, teti khan tawngpa, sizuai thu tawngpa do di talawng tawa ti phit daw mu i, ci-in ah Johan masa a lian 5 a neu 7 ci-in ah koih hi hang maw? Hih limtakin na lungsim na koih photphot dih vo leh, vantungah pen Pa tawh thu, ahih kei leh Jesu tawh, Kha Siangtho tawh teci pang thum om hi, ci-in ah Lai Siangtho gen hi, ci-in ciamteh phot ni. Den ciangin ah a ban gen ni. Trinity pen themcik hong hilh cian ning ei. Trinity thu bel kei in a lai nen leu cin kitel pah lel. Lai Siangtho sungah Trinity laimal om ta leh om kei ta leh, tua a om le om loh pen thupi loin ei tua thugen ding zong hi lo hi hang cih mate. Hih tengah hong guang ing. Yahweh Elohim hih tengah a kician deih i cianga themthem pen Hebia min hong om ding. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho zong Yahweh ahihna hong om ding, Jesu zong Yahweh a kicihna hong om ding, Pa Pasian zong Yahweh a kicihna hong om ding. Tua bekin lakcian thei. Tua in i lahcian theih manin Kha Siangtho pen Pasian taktak hi cih hong dawk pan ding, Jesu pen Pasian taktak hi cih hong dawk pan ding, Pa Pasian zong Pasian taktak hi cih hong dawk pan ding ahih cianga Yahweh Elohim cih themcikcik hong kizang ding hi. Min siangtho vai ahi lo hang cih, Tothum Pasian vai ahih manin tua hong gen nuam lai ing. Tua ahih manin ah lai a om ma, ahi na, Trinity cih pen lai om khit ahi ve. Leitungah lai nei masa kua? Sente dan ahi ve. Tuate Egypt-te, Hebriate zong hi lo lai. Tua khit ciangin ah Elohim khawng mah le Phoenicia pau kici lai ahi ve maw? Hebia ta hi masa lo lai, Adonai cih khawng. Tua le tuate khempeuh hong pianna pen Egypt, Phoenicia cih khawng hi mawk ahih leh a laimal tawh buai ding hi lo. Trinity cih ahi zongin a bangbang ahi zong laimal tawh buai ding hi loin ei Pasian pen ahihna san tawh buaipih ding hong suak hi. Tua manin ah a tawntung pan a tawntungah a om Tothum Pasian up ding a kulna Lai Siangtho kammal banga a gen ding i hi hi cih leh Trinity tawh kisai pen buai kul lo hi a ci hi ve. Laimal pen Pasian hi lo cih hong guang kai ve maw? Bang hang? A Trinity kibuaipih lawliang zel in Trinity cih kammal Lai Siangtho pan hong lak un kici thei ahih manin ken pen Trinity piahtana phisian bek hi in Trinity a gen ding hi lo. Tothum Pasian a gen ding kai ziau ve. Bek a maw, thumgawm Pasian zong hi lo. Tothum Pasian a gen ding hi hang ci hi. Tua manin ah Trinity cih laimal pen kuan zang masa cih khawng ahi ve. Mipilte buaina. Tua khitte gentehna Zatin Martinte khawng ahi zongin ahi na, tangthu siam masaten AD 107 lai-in tuaten tua ci, 150 kim ciang tua kici, 200 le tua kimin tua kici. Theologian siamten tua na ci, amau i genna. A taktak theology i cih pen Pasian kammal hi lo. Lai Siangtho i tel nadinga a kigelh, a kibawl hi lel in, theology limlim pen Lai Siangtho zong hi lo. Tua hi ngiat lai hi ei. Tua manin ah Trinity bel a mal in ah laimal mal sagih a pha laimal hi. Tua hi teh Trinity tawh buai ding hi lo hi ci mai ni. Pa Pasian, tom gen samsam nuam hi teh, Pa Pasian hih pen limtakin na na ngai unla, i khangkhom dingin deih ing ei maw? Pasian i cihcih, Pasian, Pasian i cihcih ei pau in ah, tua pen Hebia ten Jehovah ci-in ah, Y i zat sena pen a taktakin ah Hebia laimal ah J om lo hi ci uh ahi ve. Hebia lai siamten ah Hebia lai ah J om lo, J maw? En bel gelh leng Jehovah ci ciangah tua cia Y zang hang ei maw? A tamzaw Hebia lam siamten Y bek zang de ve, lai in gelhte maw? Tua manin ah tua a laimal tawh buai sang ci-in ah Y tawh zang hang. Hebia ten J nei kei cici ciat uh ahih manin ah maw, Jehovah ci hang. Tua khitte hih pen Piancil sungah Abraham kiangah a na kilang, a na hopih Pasian pen ci ni a tel nop dingin. Tua le NT ciangin ah Topa Jesu le sawltakpi Paul uh in Jesu ngeu pen vantung pan hong kum hi ven maw. Tua leh Paul in hih Jehovah pen bang a na lo hiam cih leh Abba ci-in Aramaic pau na zangin Abba cih kammal tawh na sam in ah thu zong na ngen uh hi. Abba Pa aw ci zongin Abba ci-in ah na lo uh a, tua pen Pasian vantunga om kote Pa aw ci-a Topa Jesu in thunget ding hong hilh laitaka nangma min siangtho ta hen a cih pen ci mai ni. Tua pen Jesu ngiat le Paul uh ngiat in Marku sung, Rom sung, Galati sungte ah Abba cih kammal tawh na sam hi ci-in ciamteh ni. Tua pen singlamteh tung pan Jesu in khat a dang khat tawh Eli, Eli, lama sabakthani ci-in ah Mate 27 a neu 46 ah na sam a, hihte khempeuh pen Aramaic kammal hi ci-in ah a tomin ciamteh ni. Tua leh Korban cih khawng Lai Siangtho ah siampite i zatmun mahmah Korban. Pawlkhat in Hebia pau hi ci-a hilhcian ahi ve. A yang Hebia le Aramaic bel pau unau hi lel ahi ve maw. Babylon saltan ma Hebia pau a zat uh pen Babylon pana khangthakten Aramaic hong zat cianga Hebia Lai Siangtho khempeuh Aramaic a hong kigelh ciang Targum ci-in tua hong zat uh cianga Topa Jesu in zong tua Aramaic Lai Siangtho thukhun lui Aramaic a gen hi ngei. Hon khat a zang ahi ve. Tua ciangin ah Greek-te gelh BC 250 kim pana a gelh pen uh Septuagint version Hebia teng le Aramaic-te pan en a Greek a a gelh pen uh thukhun thak a pa nai lo. Topa Jesu zat Lai Siangtho pen thukhun thak pa lo ahi ve. Ama hun a thukhun thak kigelh nai lo ahi cia maw. Tua teng ah zong aman Hebia original, Aramaic Targum le Septuagint a zang ahi ve. Topa Jesu ngiat in. Tua hi ciangah hih i sut nading sungah Abba cihte ahi zongin, Eli, Eli cihte ahi zongin, aman tua Lai Siangtho sungte pana hong zat kik ahi ve. Bek tham loin ah vantung ngiat pan zong hong paipai teh, Paul zong tuate, tua laite a siam mahmah khat ahih teh, ci i etkak ciang, Topa Jesu le Paul uh i lawh, Paul uh le Topa Jesu i Pasian sapna pen khial kici thei lo. Lam khat pan gen leuleu leng, min siangthote bang hileh Yahweh bek cih ding hi a ci bang hileng, Topa Jesu in Yahweh bek na ci lo ahi ve. Paul uh tangial in zong Yahweh bek na ci tuan lo. Ahih manin min siangtho vai tawh bel tua munah buai kul lo. Amau zong min nam tampi na zang lel. Jesu kut-ah in zong khat bek, Hebia bek zang tuan lo. Aramaic zang zel, khatkhat bangah Latin nangawn zang ahi ve maw, Topa Jesu in cih dan teng gawm paksai ni. Tua le Pa Pasian tawh kisai in ah Lai Siangtho genna ah Pasian pen si ngei lo, Lai Siangtho in ci ngiat ahi ve. Tua le Topa Jesu e si ngei hi ven. Tua le Pasian khat a tuam ah om in Jesu a tuam hong kilang ta hi ve. Lai Siangtho ah Timote a lian 6 a neu 16 ah bang ci, Pasian pen si ngei lo hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho in si ngei lo hi ci. Daniel ah bang ci a le, ei pau ah tangkumpu kici pen original ah S T Haugo in tangkumpu ci a let pen a hing tawntung, a nungta tawntung, a si ngei lo cihna hi mawk ahi ve. Daniel 7:13 ah tua a si ngei lo pa pen Abba ci ahi ve, Topa Jesu in. Paul in zong ci ahi ve. Tuate Korin masa a lian 15 a neu 4 ah Paul in teci na pang in Jesu a hingsak pa ci ahi ve. A si pen Topa Jesu, a hingsak khat om ahih manin a Jesu pen Pasian hi pah hi. Manna khat nei napi in Jesu bek i cihte hong man lo kik ahi ve. A sipa om in a hingsak pa om, Lai Siangtho, ei up pen Lai Siangtho hi phot ahih manin a si om a, a hingsak khat om. Tua pen Lai Siangtho in tua bangin hong gen hi ci-in ah ciamteh ni. Pa Pasian i tel nadingin Topa Jesu le Paul uh a man lian phot hang ei, a tel nop pak dingin a dang tampi om ta leh. Tua le Jesu si in Pasian si ngei lo. Jesu in kei ka si ngei hi ci-in, Pasian in kei ka si ngei kei hi ci. Tua le Jesu si in a hingsak khat om. A si pen le a hingsak pen khat hi thei lo. Tua ahih manin ah Pa Pasian pen a si ngei lo pa le Jesu a hingsak pa hi cih ciang khatin koih ni in, Pasian pen om lua hi, hi phot ci ni. Tua le Tapa Jesu Pasian. Tua le Jesu pen Pasian them maw, hi tuan lo. Tua Daniel a lian 7 a neu 14 pan 17 kikal, 17na ah kumpi a gennate sung pana i sut sapi i gen cianga Daniel a lian 7na sung bup le Mangmuhna a lian 13 sung bup a kisawm po in, ki thum kibotkhia in, kineu in ki thum teng botkhia in, ci-a i gengen Arianism, Arian makaihna tawh pawlpi dingte a ah Topa Jesu pen Pasian taktak hi lo hi. Pasian cih pen a tuam vilvel hi-in Pasian tawh kikim thei om lo hi ci-in amau Pasian pen liansak nuam lua in Pasian lamah, Pasian gum lua liangin Pasian lamah uang pan pang lua liang ci ni. Taphiat tada Pasian panpih lua uh ahih cianga Jesu pen Pasian a sang zo lo ahi ve. Tua piahtana pi zong ahi ve. Kineu thum kibotkhiate lakah a piahtana khat tua. A buaina pi uh a tangthu sim khatah, a hiang tuate sutdah nei tuni vai hi lo ei teh. Tua ahih maninah ei cihnopna ah tua bang upna khaici pen hing toto ahih manin tu donginah Topa Jesu pen Pasian Tapa ci ahih teh a Pa themkhat teitei lianzaw in teh cih lungsim om thei hi. Liat le neu pen nang ngaihsutna hi dinga Lai Siangtho in Jesu pen Pasian hi ci. Pa Pasian pen gen khin ka hi maw, tua pen Pasian. Jehoshua, Joshua, Isua, Jeshua ci mai ni, Jeshua. Greek te bangin Jeshua ci dih ahi ve. Immanuel, Immanuel i cih pen mate. Immanuel a khiatna in eite tawh Pasian a ngomkhawm ahi hi ci ve. Immanuel. Nam nih a kikhia. Nam khat pen Gumpa le Topa i sanna tawh ei tawh a ngomkhawm pen genna hi-in, nam khat pen Pasian sitset mihinga hong pianna genna ahih manin mihing Pasian, El Pasian cihna hi. Hebrew ten Pasian pen El, ELL ci cianga Immanuel pen, El pen Pasian hi-in, a dangte ciangin mihing hi-in, nam khatah eite tawh Pasian hong om cihna ahi ve Topa Jesu hong pianna pen. Tua pen nang le kei tawh hong omna le hong gupna. Amah giat, amah kia, personal a i gen ciang Immanuel pen mihing Pasian hi ziau. Nang tawh zong kisai lo, kei tawh zong kisai lo. Amah pen Pasian kimlai mihinga hong pai in, za a za mihing, za a za Pasian hi ziau in. Tua amah pen Pasian ahihna giugeu pen zong Immanuel hi lel ahi ve. Ei om kei ta leng zong amah Immanuel hi thei lel. Za a za mihing hihna om ama sungah, za a za Pasian hihna om ama sungah, tua ziau pen ei tawh sawhkhak lohsa Immanuel, Immanuel hi khin ta. Aina, kitel mate. Tua leh ei gei-ah hong om tektek manin Immanuel hi tuan lo. Ahi hang Lai Siangtho khiatna ah bel mihing bangah hong pian manin mihingte hong hehpih thei ci ahih manin tua lampang pen a Lai Siangtho sutzia a tuam. Pasian ahihna sutna tawh kisai lo phot. Tua hi teh Pasian ahihna munah amah pen mihing Pasian in hong kilang hi. Mihing hihna za a za nei a, Pasian hihna za a za nei ahih manin Hebrew-te in Immanuel ci hi, ci ni. Tua khit ciangin ah piansakna ah za a za Jesu piansak. Gupkhiatna ah za a za Jesu sep. Pasian hihna ah za a za Pasian. Tua i san kul ahi ve. Arian-te hi lo ih cia maw ei. Tua ahih manin Jesu pen Pasian taktak hi, cia san kul ahi ve. Tapa Jesu Pasian a kitel nadingin themcik khat hi tengah hong behlap ing ei. Korin masa a lian 13 a neu, Korin masa a lian 12 a neu 3. Korin masa a lian 12 a neu 3 ah Jesu pen Topa, Hebrew i et teh Yahweh ci ahi ve. Jesu pen Yahweh hi. Kha Siangtho neite in thei ta hen ci mawk ahi ve. Tua hi leh lam khat a ci leng Jesu pen a om tawntung pa hi. Calvary khawng pan, Mary sung khawng pan a om pan hi kei in, a tawntungah a om den Pasian hi, ci-in Paul in a hoihtaka hilhcian ahi ve. Johan masa a lian 5 a neu 20 ah Jesu pen Pasian, Hebrew Elohim taktak hi ci mawk ahi ve. Tua leh Jesu pen kua? Pasian taktak hi, Lai Siangtho in ci hi. a Pasian hihna san deihtak a genna, amah le amah kigenna, Johan a lian 10 a neu 18 ah, ka nuntakna pen piak theihna le lak theihna nei ing ci mawk ahi ve. A Pasian hihna deihtak a gente maw. Topa Jesu in. Tua ciangin ah ei i kamlot ngah banga i zat phial pawlkhat a thuthuk kiukiau. Isaiah a lian 40 a neu 3na ah bang gen hiam cih leh, kamsangpan genkhol ahi ve. AD hunah Topa Jesu hong pian ding pen genkhol in ah, a mai-ah tuiphumpa Johan mapai dingin, a cianpi teng nawk dingin, a nungah Topa Jesu in zui ding cih pen tel luai cianga, a phote zalhmai-in, a komte vukin, aina, a phote nawt, a komte vuk, suanghumte nelsak ding ci-a a lawhna ah bangci, Topa tot nading lampi ci. Tua Topa a cihna munah Yahweh, Elohim, Elohim, Topa Pasian cih kammal zang ahi ve. Isaiah in. Tua pen Mate sungah John in a genkikna le Johan sungah a genkikna munah Isaiah i genkholh tawh kibang sitset ahih manin, Topa tot ding, Yahweh tot ding lampi a cih pen Jesu hi mawk ahi ve. Tua le Pa Pasian zong a om tawntung Yahweh hihna ah Zaza. Topa Jesu zong Yahweh hihna ah Zaza. Themcik khat neu zaw cih dan zong om lo. Lai Siangtho in ci ahi ve. Jesu pen si ngei, hing kik. Pasian i cih Pa Pasian, Abba Pasian pen si ngei lo Pasian. Jesu pen si ngei napi in a hing kik Pasian. Tua in ciamteh phot dih ni. A hing kik Pasian. Kolose a lian 2 a neu 9na, hiah bel ZIV ci ing in. Hih tengah zong a Pasian hihna limtaka dawk ei maw. Kolose 2:9na ah zong Kha Siangtho Pasian ci-in ah pai zatzat phot ni ei. Denin ah i genna sa ah Pa Pasian pen Topa Jesu in Hebru pana kitei Aramaic Targum Lai Siangtho le Septuagint bulphuh in Abba Pa cihte ahi zongin, Eli, Eli, lama sabakthani cihte ahi zongin, Topa Jesu in Pa Pasian a lawhna a min pen khat bek na hi lo ci-in gen khin hang. Tua mah bangin Topa Jesu zong Jehoshua, Joshua ci-in ah a Hebru-te, Greek-te tawh kigelh. Kha Siangtho ciangin Greek-ten Parakletos ci-in ah, Greek pau in ah, Hebru-ten bel Ruach ci-in ah, Kha, Pasian Kha, ahih kei leh amah taktak a Kha Pasian. Kha Pasian ci mai ni maw? A gen hi-in ah, mimal a a om Kha Siangtho genna hi-in ah, pawlkhat in hih pen vangliatna sa ziau leuleu ahi ve. Vangliatna sa. Limtakin ah i ngaih kei leh hih Pa, Tapa, Kha Siangtho pen tel baih ziau lo mawk ahi ve. Vangliatna sa ahih ciangah ei Seven Day sung nangawn ah tua dan a um um mawk ahih ciangah a mal a om sa lo. Tua le Lai Siangtho ah Kha Siangtho dahsak ken cih khawng bangci dah theih mawk ding, lungtang nei lo hi mawk leh. Lai Siangtho in ah Kha Siangtho pen a mal nei, Topa Jesu in a genna bangci, Huhpa Kha Siangtho kong sawl ding ci. Tua ciamteh phot ni. Huhpa, tua khit teh a khiatna dang khat a gen leng, hehnempa, lamlakpa, thumsakpa. Pa cih a hel uh pen thupi mahmah hi ve. Pa, lamlakpa, huhpa, thumsakpa. Gentehna, Rom a lian 8 a neu 26na bangah, eite pen hoih khin zo lo, piangthak nuam, Pasian zong um nuam zong hoih nuam napi in khat veivei heh kha mawk. I innsung khawng zong kei zong hi pah ing. Vantung gam zah a kihoih zo nai lo mawk ahih ciangah tua munah Kha Siangtho in tauna tawh hong thumsak hi ci ngiat ahi ve maw? Rom a lian 8 a neu 26na ah tauna tawh hong thumsak, thumsakpa. A thum thei khat pen lungtang nei, kam nei, aw nei cihna ahi ve. Huih kap cih bang om lo, huih in thum cih bang om lo, huih bek hi lo. Tua manin ah Kha Siangtho na dahsak ken. Efesa a lian 4 a neu 30. Dah theih cih pen lungtang pana kidah hi. Isaiah a lian 63 a neu 10na, Pasian lehdona in Kha Siangtho dahsak hi ci mawk ahi ve. Kamsangte Lai Siangtho lui pekah Kha Siangtho pen a mala gen khinta. Isaiah in Pasian lehdona in Kha Siangtho dahsak hi na ci ngiat hi. Topa Jesu in Kha Siangtho thu pen bangci vaikhak hiam cih leh, Marku a lian 3 a neu 29na ah, Pa a gensiate mawhna mai thei, Tapa Jesu a gensiate mawhna zong mai thei, Kha Siangtho gensiatna pen tu le a tawntungin mai thei lo ding ci mawk. Hih in pen gupna a kitan kik theih zia le Kha Siangtho a dah theih zia hong lak hi. Nam tampi kikhia lakah hih nih in gen dih leng, khatna ah gupna kitan kik theihna cih pen piangthak ing ci napi a thukham langpanna, gamtat pha nialna Kha Siangtho in deih lo. Lai Siangtho ah Kha Siangtho nei ta dingin thukham bei hi ci om loin, Kha Siangtho in mawhna hong phawksak, i mawhte hong thumsak ci. Bang hang? A mawh nawn lo ding deih, mawh nawn lo cihte bang thukham zui dinga hong deih cihna hi ve. Thukham zuih lohna pen mawhna ahih cianga, Lai Siangtho in ah mawhna thaman sihna, tua mawhna pen thukham in lak ci mawk ahi ve. Tua ahih cianga Kha Siangtho dah thapaina pen thukham langpanna hi. Ei pen kha tawh kidim dana kituat in a thukham gen siahsiah, tua pen Kha Siangtho awging hi lo. Tua manin ah Kha Siangtho dah cih le kha gensia cih pen gamtat pha langpanna le thukham gensiatna ah mawhna mai thei lo hi. A kisik kei le maw, a kisik ngei kei le. Tua manin ah Kha Siangtho dahsakna, Kha Siangtho gensiatna mai thei lo hi ci ngiat mawk ahi ve. Marku 3:29nate le Lai Siangtho sungah ci ni, Mate a lian 12, a neu 32 le 33 ah zong tua bangmah in ah gen hi ci. Mate 12:32 pan simsuk leng maw, Kha Siangtho tawh kisai. Korin masa a lian 12, a neu 4 le 5 ah nakpi takah a thupi khat om hi tengah, Kha Siangtho talent hong hawm hi ven maw. Kha Siangtho talent hong hawm hi, gentehna in ah khatte tungah thuthuk pilna, khatte tungah thugen siamna, khatte tungah upna, khatte tungah cina damsak theihna a cih dana hawm ahi ve. Tua a hawmna ah Hebia lai-ah tua Kha Siangtho pen Elohim hi ci mawk ahi ve. Tua le Kha Siangtho pen bang hiam cih a dong kik hi leng Pasian hi. Tua ahih cianga thum kigawmteh Pasian a cing pan hi loin, amau mun tekah Pasian ahi sitset to thum Pasian hi. Halleluiah. Tua teng pen kipumkhat cih thu hi bek a, a kigawm phot cianga Pasian cing zo pan ci hi lo. Kigawm phot ta kei leh Pasian cing sitset in kipumkhat. Talent hawmna Kha Siangtho pen Pasian hi ci ngiat ei. A Lai Siangtho ah Zolai bekah en lo ding. Johan a lian 4 a neu 24 ah, Zoe pen kha ahi hi ci ngiat ei ve. Korin nihna a lian 3 a neu 17 ah, Zoe pen Kha Siangtho ahi hi ci mawk ei ve. Kha Siangtho Pasian a gen hi ve maw? Kha Siangtho pen Elohim hi, talent hawmna ci. Kha Siangtho omna munmun ah suahtakna om a, tua Kha Siangtho pen Zoe hi ci ei ve. Korintu nihna a lian 3 a neu 17 ah, ei Zolai ah Topa omna munah, ahih kei leh Topa Kha Siangtho omna munah hong ci ding. Ahi hang Hebia ah tua Zoe pen, Zoe pen Kha Siangtho hi i ci ngiat mawk ahi ve. Tua manin ah Pa Pasian lah Zoe, Jesu zong Zoe, Kha Siangtho Zoe, Zoe i cih a khiatna pen kuama piansak hi loin, amah le amah a Pasian ahi tawntung cihna hi in, amau Pasian hih tawntungna a nei Tothum Pasian cihna hi pah hi. A telsiam ni Topa'n thupha hong pia ta hen. Job 33 a neu 4-na, mihing a kibawl cilin Kha Siangtho zong Pa hi ci pah lian ahi ve. Piancil a lian 1 a neu 2-na pan sim leng zong, leitung piancilin Kha Siangtho huih bangin leitung kemin a om hi ci hi ven. Kha Siangtho in tuam ci hi ven. Luka a lian 3 a neu 22 ZIV ah Jesu tui a kiphum laitakin ah a pumpi tawh Kha Siangtho kilang hi ci mawk ahi ve. Kha Siangtho in pumpi nei. Ahi hang Pasian kimu thei lo, Kha Siangtho kimu thei lo ahih cianga mun khatkhat ah bel vakhu bangin ci-in, vakhu bangin a cih cianga vakhu a ci hi loin, Kha Siangtho pen hua tengah i koih vakhu dana kilang cih bek hi-in, vakhu gen hi lo ahi ve. Pumpi a neihna a gen, body a neihna a gen hi zaw ahi ve. A mala personal a om ahihna genna hi zaw hi. Tua manin Topa Jesu tui a kiphum laitakin Kha Siangtho pen a mala om Pasian ahih manin Jesu tungah vakhu lim tawh kilang, ahih kei leh pumpi mel tawh kilang. Pa Pasian pen aw tawh pau a, Jesu pen Jordan gun ah om, Jesu om, Kha om, Pasian om. Lai Siangtho in ci ahi ve, ei ci hi lo. Tua manin ah a vakhu dana i lungsim ah koih loh dingin Kha Siangtho in pumpi nei ahi ve maw ci-a i lak kul ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Bek tham loin ah Hebru a lian 10 a neu 29na ah the Spirit of Grace ci-in ah hehpihna kha, hehpihna kha cih teh, hehpihna i cih pen lungtang neite i neih ahi ve. Hehpihna hong pia, hong hehpih, hong huh nuam kha ci ngiat in ah na na gen a, piansakna, gupkhiatna, gup ngah dingte kepna, talent hawmna, sihna pan Jesu hin kiksaknate ah Kha Siangtho in sem hi. Rom a lian 9 a neu 11, Korin masa a lian 1 a neu 30, 31te le a tungate, dena i painate tawh gawm ding maw? Tua teng bek en lo ding. A tungate tawh gawm leng tua teng hong om dei ve. Hih i gen cilnate tawh Korin masa 12 sung bup talent hawmnate hong tawh enkak ding cih dan hi. Tuate gupna ngah mite le Kha Siangtho i cihna munah hih khempeuh pen Kha Siangtho tawh ciaptehna omna Lai Siangtho munte hi. Hih munah pen nungin them hong gen ning in, pawlkhat in ah no Sabbath tawh kiciamteh ci-in, ko pen Sabbath tawh hi lo-in ah nuntakna kha, Kha Siangtho tawh hong kiciamteh ci ahi ve maw? Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh ciaptehna ngah ka hih manun ko vantung gam ngah nang pen nuntakna hong pia Kha Siangtho pan hi, Sabbath pan hi kei ci ahi ve. Tua manin Hebru a lian 10 a neu 15, 16 hong hel ka hi ve. Tua tengah nungin ah limtaka hong gen khin ka hih ciangah hong tam gen nawn lo ding. Sabbath tawh ciapteh le Kha Siangtho tawh ciapteh pen thu khat, thu khat ah a om ci ni. Pa, Ta, Kha Siangtho dan mah a kipum khat cihna hi, thu khat ka cih teh. A Kha Siangtho hong lut cianga Kha Siangtho in lungtangah bang gelh ci le thukham gelh, tua pen bang ci le vantung seal, kumpi gam khatpeuh, pawlpi khatpeuh nangawn seal nei ahi ve. Tua seal kitum in, tua pen a kumpi gam ahih kei leh ama i za thu lahna ahi ve. Haggai a lian 2 a neu 23 ahi a, khat bangah zong Pasian in Zerubbabel pen ka vantung zungbuh seal tawh kong tum ding hi ci hi ve. Hih ei version a cin ZIV le hilhcianna kithuah Lai Siangthote a en lehang seal ka cihnopna hi. Tua manin ah Kha Siangtho i ngah a, Kha tawh baptaina, Kha Siangtho tawh ciaptehna i neih leh Kha Siangtho pen a hawmpi ah a kileh a, huih banga nung huauhuau hi loin vantung sealpi tawh hun nunung a dinga mi siangthote aman a ciamteh hi in ah, a Kha Siangtho bel man mah a, ahi hang Kha Siangtho le thukham kipawl ahih cianga Kha Siangtho hong tup seal pen, vantung seal pen thukham 10, tua sungah Sabbath om. Tua manin ah Ezekiel 20, 12 le 20nate ah Sabbath tawh ciamteh a cih pen Kha Siangtho tawh ciamteh hong cih leh zong i lungtanga thukham gelh pen Kha Siangtho hi khin lel ahih manin thukham tawh ciapteh, Sabbath tawh ciapteh a kibang. Tua zong i ciapteh ding ci ni. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen amah kia a hong om in i ut banga i gamtat nadinga hong ciamteh hi lo. Pasian mi hih nadinga hong ciamteh, Pasian nipi zat nadinga hong ciamteh, Pasian thukham zuih nadinga hong ciamteh Kha hi in, tua lo khate pen Lai Siangtho in kha nin ci lel ahi ve. A ban a pai ni. Tothum Pasian, denin kong genna ah Pa Pasian zong zaui a lut, Jesu Pasian zong zaui a lut, Kha Siangtho Pasian zong zaui a lut sagih cianga, tua a lut Tothum Pasiante pen Elohim ci-in ah, a tam lawhna ah Elohim ci-in na na lo a, Piancil a lian 1 a neu 26 ah, ei lim le ei mel hong sunin mihing bawl ni a cihna munah a ci pen Elohim ahi ve. Pasian in ci hi i cihna munah, tuate tua Pasian i cihna sungah Pa tawh, Jesu tawh, Kha Siangtho tawh, Pa ahih manin a vek ua Pasian. Mihing a bawl ding laitakin ei lim ei hong sunin mi bawl ni a ci teng pen Pa tawh, Ta tawh, Kha tawh. Pasian ei theih ding bang leh Pasian thum cih mai dei ve i tel nop dingin maw. Luka 3:21, 22, ZIV dina kong gensa, tui kiphum pen Jesu, a tunga pumpi vakhu maw bang maw pumpi tawh a kilang pen Kha. Ka lung hong kimsak ci-a, Hebru pau tawh vantung pana a hopih suk pen Pasian. A pau pen Pasian, a tunga tu pen Kha Siangtho, tui sunga Jordan gunah a ding pen Jesu. Tuaite Pa tawh, Kha Siangtho tawh, Jesu tawh hong omkhawm ta. Ei lim le ei hong sunin mi bawl ni a ci teng mah hong kim kik ahi ve. Mate 28:19 ah, Pa, Ta le Kha Siangtho, Tothum min zat ding Jesu in vaikhak ahi ve. Hih munah i Zolaite ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ci ahih cianga pawlkhat in Pa min bang Jesu, Tapa min bang Jesu, Kha Siangtho min bang Jesu ci ahi ve maw. A taktak hileh Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min cih ding hi lo. Tuiphum siaten zong zat ding hi lo. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong phum hi ci ding. Pa min cih ding hi lo. Kilamdang mahmah hi ve. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi ci lo dingin, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kong phum hi. Pa pen manta, Tapa zong manta, Kha Siangtho manta, min tawh cihte a min thum lo khin ta ahih cianga tua tawh a phum ziau ding. Pa min i cih cianga a pa min bang kici to in, Manglai zong om kenteh, om kei. Tua ahih maninah hih kammal lawhna nangawnah pawlkhatte na na en ciatciat lo mawk ahih maninah tuiphumna pawlkhat inah hong genna tua hi. Tua maninah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi cih ding hi. A min pen Pa, Ta, Kha, tua munah tua teng zat ding Jesu in hong vaikhak ahih ciang tua teng zat ding hi pah. A pa min bang cih tohtoh kul nawn lo. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min hi lo dinga, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi. Kilamdang mahmah hi. Piancil a lian 1 neu 1-na ah a kipat cilin Pasian te ahih kei leh Elohim in vantung le leitung a piangsak hi. Pasian te i cih ciang, Piancil 1:26, Piancil 3:22, Piancil 11:7, Babel tausang kilam laitaka eite pai-in a pau va kitukalhsak ni ci ngiat ahi ve Pasian in. Pasian te maw in Babel tausanga a kitukalhsak zong Tothum Pasian mah. Gentehna in ah, dena min vai lawhzia i cih ah, i gumpa le i topa cih pen man ahi ve. I gumpa le i honpa i cih thapai cianga pawlkhat in ah tua pen bang idea tawh hong zat hiam cih leh, gumpa lah hi in, bangbanga tata leng honpa zong hi cihna hi in, gumpa i cih pen Jesu hi in. Tua khitteh Jesu mah pen Topa i cih cianga, i to ahih cianga, a thukham man kul, a thukham zuih kul, ama thu man kul to ahih cianga, gumpa le honpa hi teitei nawn loin, gumpa sungah hotna zong om, gupna zong om, ama ahihna lakkhiatna khempeuh a pa khin ta hi in, gumpa hi khin ta in, tuate Topa hi in. I gumpa i thu man kul ahih ciang i Topa i Pasian zong hi pah in. Jesu pen i gumpa zong hi, i honpa zong hi cih sanga gumpa le Topa hi. Lai Siangtho amah pen Yahweh hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah gumpa le honpa tampi in zang, gumpa le Topa cih zawk ding. Topa cihna munah ama thumang dinga, ama gupkhiatna sungah a kipia hi ve. Ut bangbanga ta dinga kipia hi lo. To dinga Jesu a la hi ve. Tua manin ah gumpa le Topa cihte zongin, aina, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi cihte khawng pawlkhat in ah tel lian lo thei mawk ahih manin ah hih Tothum Pasian vai-ah hong pulak suak ing ei. Kha Siangtho neite in Tothum Pasian mu thei uh hi. Hi ci ciat ahi ve. Tun gentehna in to khat bek a mu mit om ahi ve maw? Kipiangthaksak mahmah in ah, ahi hanga to khat bek mu. Ei sut pen to thum hi photphot ahih manin ah, tua to thum lakah Mangmuhna a lian 5 a neu 7 ah John, nungzuipi John in ah bang mu hiam cih leh, Kha Siangtho in, amah pen Kha Siangtho a sungah om hi ta hi ve. Nungzuipi John Mangmuhna, Lai Siangtho Mangmupa ci lel ni, Mangmupa pen a sungah Kha om ahih manin a Kha pen a nei khin hi photphot. A muhpa pen Pasian. Laizial a la dingah a va pai tuuno pen Jesu. I tel zawk lai ding khat hong gen ning ei. Kumpi tokhom ah Topa Jesu va pai ahi ve. Pasian tuu ci ni ei. Tuu. Tua khit teh kitel lo lai ding. Sau lo kha lecin ken tom gen sawm pah pai in ah. Hih pen gupkhiatna cikpi khat ahi ve. Bang dan a cik hiam cih leh, laizial la ding kuamah John in a muh loh teh ka kap hi ci phot zezen ahi ve maw? Kap. Tua a kah kei mawk ciangah vantungmi khat va pai in ah, kap kei in, humpinelkai suan, ahi na, David suan humpinelkai panin ah laizial la ding khat om hi ci ahi ve. Tua humpinelkai suan, David suan pen Jesu a gen ahi ve. Tokhom tungah tu pen Pasian. Tua a pai ding David suan pen Jesu. Tua mang a musak John sungah om pen Kha Siangtho. Ahih ciangah Kha Siangtho in Pasian le ama tokhom ah mawhna laizial lakhia ding gumpa Jesu musak. Pa tuu Jesu pai, hih pa sung John sungah om pen Kha Siangtho ahih ciangah thumpha cihna ahi ve. Kha Siangtho a sungah om, a pai phei pen Jesu, tokhom tunga tu pen Pasian. Tua hi teh Kha Siangtho i neih leh to thum pen san theih kul cihna hi. Daniel a lian 7 a neu 13 ah Daniel in, ka mangmuh laitakin mihing tapa tawh a kibangpa pen tokhom tungah a tu, ahih kei leh Pasian kiang va pai-in va ki-ap hi ci mawk ahi ve. Daniel 7:13 ah maw, tokhom tunga tu pen Pasian mah hi zel, a pai a ki-ap mihing tapa pen Jesu, Daniel sunga mang a musak pen Kha Siangtho. Tua hi teh Daniel pen Kha in lua, a muh pen Jesu, tokhom a tu pen Pasian ahih cianga a sunga ompa le tokhom a tupa le a va ki-ap Jesu tawh thum mah pha ahi ve. Sawltak a lian 7 a neu 55, 56 Stephen in vantung kihong in ah Pasian le Jesu mu mawk ahi ve. Bang hang? Stephen pen suang tawh kiden teh Kha Siangtho tawh kidim. A kidim cianga Pasian ziat lamah a tu Jesu ka mu hi ci. Pasian zong tu, a ziat lamah zong Jesu tu. Stephen sungah kua om? Kha Siangtho. Stephen sungah Kha Siangtho om. Pasian mu, a gei-ah Jesu mu, a sungah ompa tawh thum mah pha leuleu ahi ve. Hih zong a thuthuk mahmah i tel theih nading khat ci ni. Tua tawh kizui in dena kong genna ah Johan masa a lian 5 a neu 7na ah Kawl Lai Siangtho ah vantungah teci pang thum om a, Pa tawh, Pa Pasian maw tawh thu, thu. Johan a lian 1 a neu 1na bang ci a leh, a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian hi ci hi ven. Tua pen Jesu ahi ve. Pa Pasian tawh, Thu Pasian Jesu tawh le Kha Siangtho Pasian tawh om hi cih pen mu ngiat ahi ve. Tua le Kha Siangtho neiten Pasian koici muh, Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh mu hi ci-in ah ciamteh ding hi hang. Bek tham lo-in ah Topa Jesu ngiat in zong nupa bang hi leh nih hi napi-in pum khat, sa khat, amaute nih hi nawn lo khat hi ta hi a cih dan a, Tothum Pasian pen thum hi napi-in khat hi ci a i san kul ahi ve. Khat hi cih teh Pasian hihna khat. Pasian hihna khat. Tua manin ah Korin masa a lian 10 a neu 17 le Efesa a lian 4 a neu 4na ah thu um mi khempeuh Jesu sungah khat. Lai i sakte bang ci a leh, eite pum khat hi hang Jesu sungah, eite pum khat hi hang Jesu sungah bang tawh gen lai i leh, Topa Jesu sisan in Judah le Gentile-te kidalna kawmpi, numei le pasal kidalna kawmpi kulhpi teng susia a, sisan sungah upna tawh minam tampite pen minam khatin hong gawm hi i cih mah bangin, Pa, Tapa, Kha Siangtho pen Ama munah za a za Pasian tek hi a, Pasian a lian pen bawk thum, Topa Jesu bawk nih, Kha Siangtho bawk khat cih dan hi lo. Pasian hihna a kikim sitset. Thum gawm, a kim sitset to thum, a mun ama omna tektek ah Pasian ahi ziauziau. To thum pen Pasian. Ahih kei leh tua to thumte pen Pasian khat. I gawm cianga Pasian a cing pan hi loin, to thumte pen Pasian khat i cih leh khial lo. Ahi hang khat om kei zenzen leh Pasian cing nawn lo cih dana ganan tuat dan dih lo mate. Amau khat bek om ta leh zong Pasian. To thum min tawh tui phumna hi zong a thupi mahmah simpian ahih manin ah, a tomin hong gen mai ning ei hite ah. Mate 3, Topa Jesu tui kiphumna sa teng thei khin hite gen nawn kei ni in ah, hua a san nambat nihna, a san pen ah, Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh na baptai un, Jesu in ci hi, cih mun pen dinin hong gen khin kaite, hong tam gen nawn kei ning in. I lai mit za lei guai. Khai le guai. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min ahi theih liai leh zang lo dingin ah, Pa, Tapa le Kha Siangtho min tawh tui kong phum hi, ci-a Jesu in hong vaikhak pen zang ding hang a, a min pen Pa pen a Pa hi pah, Ta pen a Ta hi pah, Kha Siangtho pen Kha Siangtho hi pah. Kha Siangtho min bang hiam cih hi nawn lo, Kha Siangtho hi pah mate. Tua danin ah zat ding, tua danin ah koih phot ni. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 2, a neu 38, a lian 8 a neu 16, a lian 10 a neu 48, a lian 19 a neu 5 teng pen a nak thupit mahmah ahi ve. Bang hang? Jesu min tawh tui phum ding hi cihna mun teng hi zen ei. Pawlpi min bel lo lo ding ahi a, Lai Siangtho ahih cianga a zat dan man lo bel gen veve kul. A pawlpi min tawh hi tuan lo maw? Jesu min tawh tui phum ding. Amau bangci gen hiam cih leh, Topa Jesu in a vaikhakna ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui phum dingin vaikhak a, Peter in a zat ciangin Jesu min tawh phum hi, ci ahi ve, amau genna ah. A vaikhak pa vaikhakna bel man mahin, ahi hang a zatna munah Jesu min tawh kiphum hi, ci-in ah gen uh maw? Tua le hih munah ei theih theih dingin ah bang deih i hiam cih leh, Jesu min tawh phum cih a kitel theih nadingin ah khat, i chairman pa sampak ni, pai dih uh. A lim tawh lak dih ve. Amah zong tuiphum pa zaw hang mah sun pian in ah. Jesu min tawh phum cih i tel theih nading ahi ve. Tua le Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh kiphum cih. Hih tengah CK Mang in ah tui kiphum dih ta. Tua laitak thupiang khat hong gen pak ning e. Topa Jesu pen um vet lo ahi ve, amau um vet lo. Bang hang hiam cih leh, Farisaite le Judaism-te vive makaihna ahih manin Jesu um lo. Tua lakah a omzia zua laitakun Pentecost ni-a Kha Siangtho hong kibuak cianga zukham sa in, Peter in hihte zukham hi peuhmah kei, kamsang Joel in BC tua kum lai-in ah a genkholh Kha Siangtho hong kibua hi ci-a teci a pan ciang mi 3000 hong piangthak in ah, tom gen pah leng, tui kiphum nuam ta. Tui a kiphum nop teh a Lai Siangtho en leng tua ka gente dan lianlian hong hi dei ve. A mipi lak pana khat in a man ci ni, Topa aw, bangci leng gupna ngah ding ka hiam, ci-a dong ahi ve. A dot cianga kei a Jesu hong kineih ningin hih pen a dong pen ci ni, ken ama kiang ka dawn ciang, Peter genna ahi ve maw, Peter in ah a dawn ciang ci zaw ni, Peter dawnna ahi teh. Peter in ah Jesu min tawh tui kiphum in, ci-a sawl ahi ve. I tel theina, Jesu min tawh tui kiphum in, ci. Tua pen lawmte in ah Jesu min tawh tui sunga phumsuk ding sa ahi ve. Hi lo. Amah pen Jesu min tawh tui kiphum ding. Pastor pan Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh phum ding ahi ve. I tel thei nai na. Hih pa Jesu min tawh tui kiphum dinga, pastor pan Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh phum ding a, tui kiphum ding pa pen Jesu min tawh kiphum ding. Jesu min lo tawh a kiphum le gupna ngah lo ding. Jesu um lopi, Jesu kihel lopi, Jesu nei lopi a tui a kiphum hang gupna ngah ding lo ahi ve. A tui kiphum ding pa kiang Jesu min tawh tui kiphum in ci-a a sawl ahi ve. Pastor pan Jesu min tawh tui phum suk in ci-a a sawl hi lo ahi ve. Tua hi ciah tuna tui kiphum ding ten pen Jesu min tawh kiphum ding. A siapa in bel Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh hong phum ding. Tui kiphum peuhmah Jesu min tawh kiphum ding, Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. I telsiam tam bel tel thei keng in. Jesu min tawh tui kiphum dinga Peter sawl pen pastor-te hi loin piangthakte ahi ve. Tua pen amau Jesu min tawh tui kiphum in ci cin, Jesu min tawh tui kong phum hi ci mawk. Jesu min tawh tui i phum hang aman Jesu um kei le gupna ngah ding hi lo. Tui kiphum dingte Jesu min tawh kiphum ding. A phum pan Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh phum ding. Tua pen telkhial lo ding. Bek tham lo in ah, Johan a lian 3 a neu 16 te le hihte i gualte a en leng, Jesu Tapa a um mi khempeuh in si nawn lo nuntak tawntungna a ngah theih nadingin, ahi na, Pasian a Tapa khat bek a neihsun hong piak dongin a hong in a hong lak hi. Johan a lian 3 a neu 16 hiah om hi ven. Sawltak a lian 16 a neu 31 ah thong kongcing pan Paul dong hi ven maw. Paul uh kiang bang ci? Paul pen thongah Silas thong kiah ci leng, thong kongcing pan a den khawngah a taw khawng sat in a pang khawng beng ahih cianga thong kong pen vantung min hong hon teh, thong kongcing amau i ngeina upadi ah thong ke khat a lotsak le amau innkuan kithat ahih cianga dah lua. Paul in kote taikhia kei ung a cih cianga, hihte Pasian bia ning ci lian ahi thong kongcing pan a cih teh, Paul uh kiang bang dong hiam cih leh, hotkhiatna ka ngah nading bangci gamtat ding ka hi uh hiam a cih teh, Paul in bang ci a le, Jesu um in, nang le na innkuan hotkhiatna na ngah ding uh hi ci. Dena kong genna bang, Peter in Jesu min tawh tui kiphum un. Tui kiphum ding member-te Jesu min tawh tui kiphum ding. Pastor pa in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh Jesu min tawh tui kiphum nu, tui kiphum pa tui sungah phum suk ding. A pastor pan Jesu min tawh tui kong phum hi cih Lai Siangtho khat zong om lo. Jesu min tawh tui na kiphum ding uh a cih leh, Jesu min tawh tui kiphum khin uh hi bek a, Kha Siangtho a ngah nai kei uh hi cih khawng bek om in. A pastor pan Jesu min tawh tui kong phum suk hi cih om lo Lai Siangtho ah maw. Ahi hang tui kiphumte pen Jesu min tawh tui kiphum cih om. Jesu min tawh tui kiphum in cih om. Bang hang? Tui kiphum ding peuhmah pen na lungtangah Jesu um dingin, nang pen Jesu min tawh tui kiphum hi ngiat ding. Pastor pan bel Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh hong phum ding, tua telkhial lo ding cih gen kikkik lo ding, ciah nih vei thum vei hong gen behbeh hing. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Siampi thupha piakna ah Tothum Pasian, Tothum a gengen hi ve, a man dekdek ta hi. Tua tengah Lai Siangtho lui pekpek ah Gamlak Vakna a lian 6 a neu 22 pan 27 ah siampi thupha piakna om ahi ve. Tua tengah a neu 24na ah Yahweh, ahih kei leh Pasian min tawh thupha na pia ding uh a ci ahi ve, khatna gen. A neu 25 a lian pen 6 ahi maw. A neu 25na ah Yahweh, ahih kei leh i theih dingin a nih vei lawhna teh Jesu ci-a hong guang ing. Pasian min tawh thupha pia ding. Tua khit teh a thumna ah a neu 26 ah Yahweh, ahih kei leh Kha Siangtho, Pasian min tawh siampi thupha pia ding. Bang hang tua hong gen ka hiam cih leh, tua munah siampi thupha piak ding ciang Topa min tawh khat vei, Topa min tawh nih vei, Topa min tawh thum vei ci ngiat ahi ve. Tua ciang Lai Siangtho Thak tawh i et ciang, Lai Siangtho Thak ah Paul in hih pen hong khen in ah, Korin nihna a lian 13 a neu 14 ah, Pa Pasian, Tapa Jesu le Kha Siangtho Pasian min tawh note tungah nopna om ta hen ci ngiat ahi ve. Paul in maw, ahi hang hih Gamlak Vakna bel Pa, Tapa, Kha Siangtho cih dan a bel kigelh lo. Ahi hang siampi thupha piakna khatna ah khat gen, nihna gen, thumna gen, a vek uh ah amau Yahweh sungah a om vive ahih manin ah Paul in Korin nihna a lian 13 a neu 14 ah Pa, Tapa, Kha Siangtho a thum a, a vekin ah Pa sak ngiat e. A vekin ah a Pa in ah thupha tawh khum ahi ve. Pasian kammal Lai Siangtho pen Pa, Tapa, Kha Siangtho mal thum loin tua tawh lo maw, genkhia in tua tawh a Lai Siangtho gelh khum hi. Siampi thupha piakna to thum kilo hi. Siampite tui phumna zong to thumte kilo hi. Aina, ahi hang tui kiphum dingte pen Jesu min umsa a, Jesu min tawh kiphum ding hi cih pen tu tungin ah i message hisak ni. Hih tengah hon khat om lai in ah a tawpna lam thukhupna lamah pai ziau mai ni. Hebru laimal siangtho li hih pen thukhupna le themkhat i gen behna hi. Zau i cih thapai pen Y tawh i cih tawh W tawh a siangtho Hebru laimalpi li ci-in ah Lai Siangtho siamte na ciamteh in ah awsuah nei lo Pasian min ci uh ahi ve maw, nidang a dingin awsuah nei lo Pasian min ci-in ah na ciamteh uh a. Ahi zongin ah hih pen Lai Siangtho mun tampi om lakah Late 117 tang 1 le Rom 15:11 tuate gel la hangin ah, laimal lite kizatna, Lai Siangtho lui a khat, Lai Siangtho thak a khat ci mai ni maw, Late sungah, Rom sungah. Ahi hang mun tampi a om ahi ve. Tua awsuah nei lo pen awsuah nei a hong bulh uh ciang Hebru pau tawh a kinai thei pen dinga Adonai pana A O le A vowel hong lakhia in Jehovah pan Yahweh hong piangsak in ah Yahweh i cihcih pen hong hi in Masoretic tenah AD 700 pan 800 kikala hih laimal siangtho lite pen awsuah nei dia hong bawl ahi ve. Tua hih Pasian min awsuah nei lo pen Pa Pasian min zong hong hi in, Tapa Jesu Pasian min zong hong hi in, Kha Siangtho Pasian min zong hong hi hi ci-in, den in ah talent hawmna zong gen, Pasian pen Topa tot ding lampi a cihna mun zong hi ahi ve. Topa tot ding a cihna mun a hih laimal siangtho li mah ahi ve. Tua Topa a cih pen Jesu, ama tot ding lampi sial pen Tuiphum John. Abba Pa a kici pen zong hih mah ahih cianga Pa, Tapa, Kha Siangtho pen amau munah Pasian hi ci-a i san ding. Tui kiphum dingte pen Jesu min tawh kiphum ding. A pastor pa in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh phum ding. Tuate zong a telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Hong zum kei unla guai, tui kiphum nuamte milaka kidot gega khawng zong nop kei in maw. Ahi hangin ah zum kul lo, Pasian a dinga kipiakkhiatna hi ta in ah, zi neih ding khawng zong zum lo lel hi ve hang, nei ngam hi veng mate. Pasal neih ding zong zum lo a nei ngam hi veng. Pasian a ding zum cih bang om thei lo dei ve. Hehpihna tawh min piasaten khut hong lam pak sin ua le. Zing ciang ding tai ciang na lam vo, na lam vo. Min piasa tengin. Min pia, na lam vo, zum kei vo. Hong ding mai sin ua le. Ding ziau lel vo, zum vet kei vo. Ding ziau vo, ding ziau vo. Phot ah. Khutbetna tawh muak dih ni. Ding vo, ding vo, ding vo. Zum lo ding, a nung lamah tawh na ding lai. Na ding lai vo. Na ding unla, siate zong ngen uh henla. A dang i om lai hia guai. Min a pia kha lo. A lau giugiau khawng. Lau se lo ding maw, tui kiphum ding pen Pasian mi i suah nang taktak hi in ah, lau se lo ding, hoihtaka ki-ap ding, Pasian a ding le leitungah mi manpha suah sawm ding, tua pen deih ngiat hang ei guai. Hong pai phei vet o le hi tengah, pakah thungetna nei vet ni ei. Ei, hong pai phei photphot vo le, lungsim ah lunglut a, min a pia ngam nai lote zong pai thei lel maw? Hong pai thei lel. Zum kei vo guai, lauthawng nading om lo, hoihtakin ah, Pasian mai-ah i ki-apna le Pasian ah i khentatna khat ahih manin ah, ki-ap ngam mahmah ding thupi, a dang i om lai na guai, min a pia lo. Zing ciang ding hi ta ahih manin ah maw. Min pia lo in ah tui kiphum nuam i om lai leh i hun themcik hong lai hang ei guai. I om lai kha na, hong ding ziau vo. Hong kikhawm thei nai lo zong om phot lai maw. Tua hi leh hih tengah hehpihna tawh hong ding unla, hua lam hong nga ziau vo maw. Sia Thu Mung le Sia Daniel zong kahto unla, thungetna khat a tuam vilvel neihsak pak sai ni ei. Hiang kahto vo. Mipi lam hong nga vo. Sia Bawbawite lawmta nong dinpih dih uh hia? Pai vo, hong dinpih vo. Sia Nam Mung nang zong dinpih vo, Sia Dam Mang om ei a. Aw, hong paito vo leh. Pasian a dingah i khentat ni pen mi hampha i suah ni hi maw? Zum nading om peuhmah lo. Tua hi-in ah thungetna neihsak ni-in ah a nuntak sung uh bangbang ze-etna om ta leh ei thuman a mu masa ahih manin ah Pasian sungah hong kip nading uh nakpi takin ah lunggulhsak ahih manin ah ngetsak in ah thupha pia-in tua tuzan sungah zong ze-etna a om loh nading tuate hong kikhawm thei nai, tuni hong kihel thei lote zong zing ciang kihel theih nading cihte hel beh in ah a tawpna kua i ngensak, i khumsak tam maw sia? Bang e, Sia Nam hong khumsak ding maw? Tua in maih khat hong tawi mai hen la. Hong khuk din vo le guai. No tui kiphum ding teng pen thupha siate in hong pia hen la. Topa Pasian, tuni tak in ah Topa, nang a dingin ah kipiakhia in tuiphumna tawh hong kilak ding, hong kihel thei mimal ngate ahi zongin, hong kihel thei nai lo mimal nihte le tuzan sungin ah Topa, khentatna lungsim a nei lai dingte zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, nangmah upna muanna sungah, nangmah sungah kituiphumnate a neih nading, a zat nadingte sungah nangmah in thupha hong pia ngiat inla, Pa Pasian aw, nangmah thu nungtate kiptak khotakin len in, dawimangpa in ah zong zetna tampi tak nawkkha in ah, dawimangpa zetna zong tampi tak nawkkha ding hi. Hihte khempeuh panin ah Topa zetnate nawktan zo in, kikhaktan zo in ah Topa nangmah thuman thutakte a sih dongin ah kiptakin a len zo ngiat in thupha hong pia ta in. Bek tham loin Topa a upnate zong zungthu kha semsem in ah, nawizu tepna panin ah antak a nek dong, nangmah thuman thutakte sungah nungta semsem in, Topa aw, nang a dingin a kipiakhia, pawlpi a dingin a kipiakhia, a suah theihna dingin zong thupha hong pia lai ta in. Pa Pasian, nangmah thuman thutak tangkonate hih ciang gualzawhna nong piak lungdam ko in leh, hih taka na mainuai hong ki-ap na tate a dingin ah, a thakin ah Jesu min suan ah thu kong ngetsak hi, hong san kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Khai le i hunte a tawpna lam ci ni in ah, dente tua tui kiphum ding teng a tuam in ah kimuhna maw, tua hun tomno khat nei ding hi hang ci hong gen nuam ing in ah, Tua khit ciangin ah a tui a kiphum dingte le a teci dingte ahi zongin ah zing ciangin ah nai 10 in ah tung thei leng maw? Hih takah nai 10 ah hi dingin ah a kisam teng 10 lian ah i pat zawh kei ta zongin ah nai 10 panin ah 11 kikal a man siang dingin ah i program ngeina ahi, session masa pen maw, biakpiakna masa pen 11 lian a kipan ding. Tuate buaisak lo dingin ah maw, tua gel ding hi hang ci hong gen nuam ing. Lungdam in ah zing ciang hun ni khat bekbek hun nei lai manin ah vekpi in ah kikhawm in ah mate Topa hoihna mu ciat ni ci hong gen nuam ing. Gen nop om lai dia, kisam dang om nawn kei maw? Kei leh vekpi in ah dingin ah ken thungetna tomno khat hong nei ning aw leh lungdam kohna. Vekpi in ah ding ni leh. Topa lungdam ung ei, tuni in ah Topa Pasian na Sabbath ni hun nuam takte, zan gukna, zan lamah a tawpna Topa Pasian nangman nong gualzawhpih manin ah Topa na min kong phat hi. O ka Pasian, na thu ka lungngaihte uh le Topa ka zakte khempeuhte uah ka nuntakna uah Topa a gah thei dingin ah Topa na Kha Siangtho in hong huh in hong panpih in. A diakdiakin ah Topa tui a kiphum ding mi sagihte nangman ompih a, a nuntakna uah zong Topa nangman makaih ngiat ta in. O, a theihpih hi taka teci ding ahi na ta na mi siangthote in ah a kisamte huh a panpih a lamsang a Topa om theih nangin ah nangman hong ompih a nong gualzawhpih nading le hunte nuam taka nong gualzawhpih khit ciangin ah inn lum lo lumte tungah zing ciangin ah lungdam takin ah Topa nangmah biakpiaknate nuam takin ah ka zat theih nangun ah na Kha Siangtho in ah hun pha hun kilawmte nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le, hong pai a ta mimal kim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hello, hehpihna tawh man cameraman te mai hong pai pak vo. Hehpihna tawh. Siate nong ngak ei.